Tervist taas. Teen ühe kiire ülevaate täna. Mul on siin üks Audi jälle S8 265 kilovatti. Ja siin on nagu näha on mootor maha võetud. Autol on gaasiseade peal. Mul on üks eelmine video ka sellest, kus ma kontrollisin seda. Autol on gaasiseade peal ja põhimõtteliselt on klapipesad ja klapid ära põletanud, siinpool oli leke, mäleta 6. või 7. silindris, mingid klapid ei pidanud enam. Sellega seoses sai mootor maha võetud ja kaaned maha. Siin on juba teised kaaned on tehtud ja need kaaned lähevad siia peale nüüd. Lisaks lähevad uued rihmad ja asjad. Näitan kaani ka siis. See on siis nüüd uus taastatud. Windorfis Tiit tegi selle ilusaks. Klapid ja asjad kõik. Mul on vaja see nüüd komplekteerida. See on vana. Siit ma võtan ketipinguti ja osad asjad siit tõstan siia ringi, väljalask kollektori ja siis saan selle värske kaane peale panna. Siin on vaja veits puhastada mul veel. Siia õlijahuti käib siin. Siin on plastik see pulk originaalis. Siia läheb jälle metallist. Ta on üks probleem vähem. Siis see plastikus kipub puruks minema kuuma käes. Siuke see pilt on siin. Miks mootori maha võtsin on see, et siit läks üks bolt pooleks. Tal on originaalis on siuksed otsast vaadata boltis, see on siuke kolmnurkne ja ta oksudeerub vahel kinni ja siis välja keerates läheb pooleks. See on nende V8 häda, kuidas kunagi õnnestub see kätte saada. Mõnikord läheb üks pooleks, mõnikord läheb kolm pooleks, mõnikord saab kõik ilusti kätte. See sai sõbra abiga siin välja vuuritud ja asendatud uute boltidega. Lisaks plokikaane tagant lähevad jahutustorud, need boldi pead, viiesed pead olid, need olid ka üle keeratud kõik. Võtsin mootori maha, et oli neid ka võimalik lahti keerata. Nii see on, kui keegi kunagi kallal käinud on, siis on raske lahti saada, kui pole õigesti kokku pandud. Näiteks see alumine rihma seip siin. Siin on ka üle keeratud kõik boldid. Need ma asendan ka uutega. Miks tal klapid, pesad võis ära põletada, on selle trassi viga, gaasitrassi viga. See on nii peenike, et selle V8 jaoks ei jätku gaasi piisavalt. Ta käis siin Eestis näitamas seda kuskil gaasivendadele ja need põhimõtteliselt said kõvasti naerda. Ja see paigaldus üldse kapoti all on väga, väga kole. Aga rohkem ma vist ei hakkagi rääkima midagi.
et ma seda üles ei hakka filmima kõike, see meeletu ajakulu mulle lisaks, et ma tõstan need kaante ja sisud ringi ja panen siia peale ja saab hea jälle. Et kui mingi plokikaane probleem on, siis kindlasti viige Windorfi Tiidule, et ta teeb väga head tööd nendega. Et CNC pingis lõikab klapipesad ja üle ja need jäävad väga hästi pidama. Vot, aga selleks korraks siis kõik vist. Et ma siin toimetan sellega edasi.